Mwsajak. Oke, inki baik dong baik. Tini sing salahnya Tiprajwk batpar Borok, Phekgwi Borok. Tei buni sai juta kelai sini jak napa gai. Sosial media wo kotor bakcu dikai tong nai. Badam nia Borok munusirok ni kok rongot tiye. Amahai Borok ajkal Tiprajwk pura. Kini yong bang masuk bangi tong baik. Normal Borok ni wan cumung bai, amahai Borok ni wan cumung. Onek different. Normal Borok nke hor sal phake baik ke sakno improve khaiman no. Abono tei wan cugui. Jotto no janija samung khailayo. Pia ba abadam nia Borok munusirok nke bahai ke ketal bakcu dikai buni buskango nukjagai. Famous engi manno abono wan cugui. Borok bong ni bakcut kam no suru khailayo. Hingke faidi o kok no left side to ni woi right side thangai tini ni dina jira suru khailasinai. Iku nai bedi omahai type ni Borok no nukhan ke no jotani bukhaw puila sikang kaisa wansuk mung phayo abongka chapri nei mukhang bai bukhnai bai bike bai jutta bai jotto miliwei pura chapri material injakta bo kubun nong lifestyle lok marno haise o Borok no motai rok huda semokol kol nei riwi hor nei ada tangin ke bobini daily life bo kaisa mokol no simisi use khayo te kaisa mokol no hinke a musuki tung hai bukhnai bai kholobai mangsi toni wo hinke ba bike khna de dine aya samokol no huda useless toni ma sai phalei bike fuel tank full khayei daily chuak nangai wow ke siri khogai berai enjoy khai tong mangkhanang je mokol paina bage waiting list tongnai ro khusing nai teining bo enjoy man nai aro hudda 3-4 mas tu gujagi hai lifestyle mukra buku khai buma khangno funugai photo bujagi nang nu yang tong nai lebo jotenu du pelagi ave teri chao तेरी खुशियों की खातिर मैं सारी Harami jigma rok nongni amo bunti gan recap mung hino kecero genang rok scambi sini mongkar remix biya version kan oh aboni bagino Facebook release ma khayota aboni bagino tabu amai roast khaijagi ma tongota Borok munusirok ni sago hawas level bisi bangken ke amto nyongu niada je kunu samung phano khaide je kunu kok phan sade for example kol camera ngunuk khebo engnai bike ko petrol dade hinkebo engnai abo je sakepano guri oya koi hawas category wono sogiri wiri o mahai Borok ang jibu jimani oburi agiwa am tikich khongmarok no muiturok mang manjagi tongna aboni bagina asik akarobo biya zigma Titamsa rento palke dol tumu chuak nang tharlai kana hanke ba busako kaisa special yong hapka iko ayong ni dagi mungbai no haing lai khata Borok abuni loke viral ngata Facebook o omo kunu kutal jinisia social media o omo hai rok kcham bak chodise hanke nongni omo hai tomung rok ngunugoi baksa Borok kutugi phanmano buma bufa ke kosto mosto ke rangri oi porine rohoro norok ke amting lai tonglayo nei pia ba ang khen rok no amtirok hinna muchungya tangin ke jani live jani icha hai diba nongni bukhani kongno ang sairi ma bagai norok onek tong tok jakna haisi hako chuang nangi wak khala jitebo haifano privacy rok bo narak ladita amtu ning laima chuang nangi wak khalaima rok no record khayei social media rok tatala de pudda hoddi batna mungo bubi kutuk jago buji khada iko ti kaisa nomna ktal ongkhor jau ka Facebook o tabugle ang purra buji man kha Tiprajwk tamoni bagi rubber sheet rok dam komi uitong teitamusa mom Borok ni bagi komi uta rubber sheet to bini elno funangi soni funangsi ka henke ba market ba down thangsinai ble brother please amtirok tang diva nini amohai harkat ne bagai bui busik noko rubber sheet rungai stock khema toni dambar yasak phalya hine tension ungjagi tongjak bai marok no kisa wansuk de buji de please scambe tebuna ji kani bak jode aha punjok no sa haiki bamai bini amono kholabai phunuk tong khobla sabo punni sakni thik rok nina ra habane kpal tamo je mano abono kholaba mani islamsi hino khnade bhai khnade a orpi jabe chongtom no srengai nungkun dino unoting lak buji khada aboni bagai please amohai tomung rok no yakre rizade hanke uskang hoite news channel kaisa video nukmani je onita riang mungai khoroksa woman Borok munusuni hoite Chibuk ngi mano hinei teitamsa haino hai farji giri cholai khota nagin serial ni big fan nok ungkhana hanke ba khaijao khota drama ihe amo kun bisas ni kok daino Borok munusuni DNA no alada Chibuk ni DNA no alada hanke bai kele Borok munusuni hoite Chibuk convert ngi man naiba kubuino acham wansukui naikhe Tiprajwk ni bakchu tomung rok no science fiction Hollywood movie haikema tongjak siwang hanke abono anagin no
news channel ni borok thangai live chibuk ngi funuk di hinai naina bagai thangmani fia afruke bo ngi se funuk manliya ulta bini bukrano se sarewi toniri siu tabuk jodi chibuk ngi funuk ke botai 2 मास ni uloy asa borok munu sungi mangalak hine साले मजाक बना के रखते हो भड़ुआ समझे है क्या tamo public jongon rok chuti hai dema tongjak bai hinu ha somani no chibuk ungphon tamung phon atar patar simi singlai tonglai sible